Gerður í stríðinu? Ég var faðverður. Hans, skófa sig ás! Kústu pakkir manni og alls konar rusk. Hver vinnur þetta stríð? Skiptir nokkuð máli hvaða gæi býr til frið? Kröfulappi loksins hendi herinn heim Þjóði lifi inn á sinni fögru fósturjöð Friðastyrjöld heimsins fór svo öskrandi Allir sem þetta sprengjast til að kanna ástandið Skiptir nokkuð máli hvar kanabásin Skiptir nokkuð máli hverju sprengdir hvort eða Hver vinnur þetta stríð? Skiptir nokkuð máli hvaða gæi býr til frið?
Thank you.
Straight right out.
Just